Bubagrani bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. এইরকম অজস্র মিথ্যা কথা বলে তারা 2018 সালে Chini hano twi jakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Bubagra se hano twi manai bini twiphang bai yokma mansinai. Bubagra se hano twi manai. Land, Greater Tipraland manthumai thung bini rang ni sob samani babo Agartala Rajbari tongya phano Shillong o tongmano, Delhi tongmano, Rajasthan tongmano, bini jaga tongmano bo. Hinai chung hinai le. Bo son bagwi rwlai khainai. Kisa achuk khai chanai, oro rina phega chung nana da nang, jachakna da nang sadi, ma jachaknai ble, bubagra nung ang hai bigra ya, siya boya, bosa rasa raja, 184 rajani bongso, paithak abo tai kwrwi kha. Bo kabo kaijak ya kho, nini ani bagwi kaijak ya kho tabuk bo. Chini okra rok onek saka. Bo kaijak ya kho bo tabuk bo. Bo sikla kho. Engkhai tamni bagwi phai, bo isa khe kongkhai London, American, Delhi, Bombay o tongwi mano. Air condition nogo tongwi mano. Tini nini ani bagwi satung phrangwi surya somsai thangkha. Nini ani bagwi tabuk rugi ong thangkha. Engkhai tabuk rina phai ongkhai. Nana to rungna nangnai chung. Haiya deba? Ang bo norok ani porchoi siya, norok ani porchoi ang kisa rinai, ani okra rok joto saimankha. Ani porchoi wngkha ang BJP. 2014 salo bisi bisuk wngkha, aphuru ang BJP hapkha. Ang chari khaio, chari jagarwi BJP hapkha. 7 nong Demsora, Kususora bo election o bachakha, ang candidate se. Ang fail khaikha, jiti manliya aphuru. Aphuru ni simi ang BJP khaite, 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 ulo tamo wngkha, ang Durgachumni RD block ni block chairman wngkha. Tini o joining panda o bo party ni phaiya khana tini joining khaikha, tei busuk. O, belai no hambai media bondhura. Tini 46 Surma Bidhan Sabha ni bisingo tei Madhusora kami, Selama RD block ni under o. Tei oro BJP ni tai CPM ni to kwrwi bo doi na? BJP ni je pas poribar tai 25 voter borok phaikha. Tini i je Uthan Sabha ni madhyamo je joining sabha, oro Tipra Motha party samil wngkha. Bongno chwng lamsokkha, tini ani loge tongo chini Surma block ni Vice President Santi Debbarma, tai Secretary Rajesh Debbarma, Sunju Debbarma, tai Wanjwi Bosongni social worker Tangkrak Pranojit Nomosudru, tai baki ani jotto neta bukhuk rok tongo. Hingke tamni bagwi phai, borok osuk din je 2018 simi BJP khai phainai. Borok kuno chamung maya, twi maya, electric maya, lama maya, mane o maya manwi no sawi tai thakmung kwrwi. Hingke oboni bagwi tini borok poriborton wngwi chwng try khaiya, borok nijeno try khaiwi Tipra Motha o tini samil wngkha. Borok kok rikha, agami dino i elaka Madhusara kami ba Madhusara area o chwng peri sugwi chwng Tipra Motha taibo join khainai hinwi borok kok kwchar kha chwng. Buino hamjakliya, ang Tipra Mothano hamjagwi phaikha, BJP bai tongo ang wngliya, ano kuni dabi dakha bo diya hinwi ang joriwi phaikha, BJP ni hingcha khe phaikha, tabuk Tipra Motha o phaikha. Acha, Tipra Motha o phaimani karon hinkhe, tabuk Tipra Motha phaiya khe tamo manwi ba, bubagra to tabuk sorkar o kwrwi, bo nono tamo rwi manwi ba? Ang kota nai chini Tipra Motha ni chwng hama khainango chini bubagra bai baksa, abo sinani phaiya. Haste ni lukurokno nwng tamo kok kwcharna muchungo? Ang bono kwcharna muchungo, haste ni lukurokno bo chini hano chwng je nisi nangnani bagwi. Chwng jogajog khai chwng hano nangna chwng.